Lŏm kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Rup mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, mông anai kâo phrâo mă laih anŭn tơlơi pơhiam mơ̆ng čar tơpơngư kơ ƀing ta, yua kơ ngă kơ tơlơi ƀlŏng pơngăt rơngot hning kơ ană ƀôn sang mông anai rŭng răng biă mă. Rup mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn amăng hrơi anai, laih anŭn mơ̆ng klăm jing ñu kâo hmâo mă laih anŭn tơlơi phrâo hiam, yua dah kơ tơlơi truh gah să Ia Rơkăm, laih huyện Krông Pa, wơ̆t kơ să Ia Siêm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Laih rup anŭn met wa ayŏng amai adơi ah, mông anai tui ƀing ih ƀuh. Laih anŭn ƀơi anăp kâo anai rup, laih anŭn hiư̆m pă met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ƀing ih ƀuh ră anai, sĭt đĭt mơ̆n ta pơmĭn, ƀiădah anŭn huĭ hyưt biă mă. Rup anŭn met wa ayŏng amai adơi, đơđa lĕ ƀu tin ôh tơlơi rơhung atâo. Samơ̆ đơđa lĕ ƀu hmâo tin ôh Ơi Adai. Mông anai met wa ayŏng amai adơi, ta ƀuh pơ anăp kâo anai jing ñu rơhung atâo. Jrai ta pơyah. Rup mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kơplah mông hmâo 2 mông, ƀing tơpul gơyut, laih anŭn hmâo pơit laih anŭn tơlơi phrâo hiam anai, kiăng kâo ră ruai brơi kơ phung djuai ania ta pơ să Čư̆ Rơkăm, ƀiădah anŭn să Ia Siêm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Laih rup anŭn met wa ayŏng amai adơi, tui ta ƀuh lăm hơdră kơ rơhung atâo ră anai. Lu ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta ƀiădah anŭn djăp anih anŏk, đơđa dŏ djă jrao, đơđa dŏ djă kơwao, laih anŭn đơđa dŏ djă yang sat. Samơ̆ rup mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, tui rơnŭk kơ ta ră anai ta hmâo tơlơi đaŏ lu, samơ̆ đơđa tin, đơđa ƀu tin. Samơ̆ rup anŭn mơ̆n tơlơi đaŏ kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi ah. Laih anŭn hmâo yang sat, hmâo yang hiam. Laih hmâo yang hiam, hmâo yang sat. Hăng hơdră ră anai met wa ayŏng amai adơi, laih anŭn kơplah mông hrơi amăng klăm tăm brơi. Laih anŭn ƀing pô mơnuih nao tăng hơñol gah ƀôn Hua Ñol, laih anŭn pap ñe, ƀôn sang, laih anŭn Hua Ñol. Ƀơi Ia Pa, laih anŭn hmâo ƀuh kơ rơhung atâo nao ƀơ̆ng bê ƀôn Ngol laih ƀôn Čuañ. Rup mơ̆n met wa ayŏng amai adơi ah, jing ñu tui ta hơdră kơ ƀing rơhung atâo ră anai, tui tơlơi phiăn kơ ƀing ta, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, hlơi djă jrao. Laih anŭn kiaŏ tui tơlơi phiăn kâo ƀuh ră anai lĕ, hlơi ƀing ană phung djuai ania kơ ƀing ta djă jrao. Laih anŭn ñu hmâo tơgiŏng rơhung. Yua kơ kơplah mông ñu djă jrao met wa ayŏng amai adơi ah, sa lĕ ñu mơnam kăm. Laih dua lĕ ñu jrao ñu kơtang đơi, tơdah ñu pioh pơsơi, laih jrao ñu ƀơ̆ng abih pơsơi, tơdah ñu pioh mơnŭ kơbao rơmô. Ñu hmâo ôh mơnŭ kơbao rơmô, laih anŭn ñu pioh pơsơi ƀơi phŭn jrao kơ ñu anŭn. Rup anŭn mơ̆n, laih anŭn abih pơsơi, ƀiădah ñu jrao anŭn lĕ ngă kơ gơñu, laih anŭn tơlơi kơtang kơ jrao anŭn ngă kơ pô djă jrao anŭn, laih anŭn giŏng rơhung. Mông anai met wa ayŏng amai adơi, ƀiădah ƀơi anăp ƀing ih anai, jing ñu rơhung tơbiă đuaĭ pruai, laih anŭn tơ̆i akŏ, laih anŭn hơyuh duah ƀơ̆ng mơnơ̆ng mơmŏt mlam. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀô̆ eng kâo hơi. Mông anai, ta hơdơr glaĭ, lu mơnuih djă jrao kơwao, lu mơnuih djăp anih anŏk kiăng ngă pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, đơđa tin, đơđa ƀu tin met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ta thâo krăn, laih rơhung hmâo sĭt met wa ayŏng amai adơi, jrao hmâo sĭt met wa ayŏng amai adơi, yang sat hmâo sĭt met wa ayŏng amai adơi. Rup anŭn mơ̆n, lu mơnuih, ƀiădah anŭn tui kâo pô đưm đă ră hlâo tui kâo pơmĭn, hơget tui ƀai arăng djă jrao, samơ̆ mông anai met wa ayŏng amai adơi. Rup anŭn met wa ayŏng amai adơi ah, jing ñu hăng tơlơi anŭn, tơlơi rơngot hning, ƀlŏng pơngăt biă mă mông anai. Rup anŭn mơ̆n kiaŏ tui hăng kơmơi hmâo mă, laih anŭn tơlơi phrâo hiam, laih anŭn Yuan pơya lĕ cập nhật thông tin. Gah să Ia Siêm, wơ̆t să Ia Rơkăm, să Ia Siêm, wơ̆t hăng ƀôn pơkŏn dơ̆ng mông anai ƀu thâo biă tơ met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi rŭng răng, tơlơi ƀlŏng pơngăt, tơlơi rơngot hning. Yua dah huĭ kơ rơhung atâo anai tơbiă mơmŏt mlam. Ƀiădah mông kơ nao ñă, mông kơ nao eh, rup anŭn met wa ayŏng amai adơi ah. Yua dah gah Krông Pa tih đơđa hmâo sang eh, đơđa hmâo sang ia, đơđa ƀu hmâo met wa ayŏng amai adơi. Yua dah kâo nao laih gah Krông Pa. Đơđa eh amăng glai klô, đơđa eh amăng vườn, đơđa eh amăng pô anai pô adih. Samơ̆ mông anai, ană ƀôn sang kơ ƀing ta ƀu khĭn tơbiă đuaĭ pơ nao met wa ayŏng amai adơi ah. Rup anŭn tơ mơ̆n, tơlơi huĭ hyưt ƀlŏng pơngăt ră anai kiaŏ tui ƀing pô laĭ rai kơ kâo, jing ñu huĭ biă mă, ƀu hmâo tơbiă đĭ tah met wa ayŏng amai adơi. Rup anŭn met wa ayŏng amai adơi ah, laih anŭn ăt hmâo mơ̆n tơpul pơkŏn, laih kơdŏng glaĭ kơ bruă sat ră anai tui hơduah ĕp kơsem kiăng mă hĭ pô rơhung laih anŭn pô atâo anai. Hrup mơ̆n met wa ayŏng amai adơi ah, lăm ta ƀuh lăm hơdră kơ rơhung atâo ră anai. Tơdah mơ̆ng đưm đă ană hlâo ta ƀiă dah anŭn hơi mơnuih đôč ƀuh, ƀiă dah anŭn akŏ tơbiă mơ̆ng drơi jăn kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Mông anai ta ƀuh, laih anŭn pô čŭp rup ră anai met wa ayŏng amai adơi, ƀu thâo hiăp. Laih anŭn dŏ duăm ruă, ƀu khĭn tơhưm ƀah kơ ñu. Yua dah sa kơ pơmĭn lĕ, jrao pô rơhung anŭn ngă. Laih anŭn dua, pô rơhung anŭn ñu hơkat, hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai ñu dŏ duăm ruă. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăp eng hơi. Mông anai ih ăt ƀuh laih. Tơlơi sĭt kơ rơnŭk ră anai, yang sat ñu dưi tơbiă djŏp anih anŏ. Yang sat ñu dưi lông lăng kơ ană mơnuih, laih anŭn dưi tơbiă kơ ƀiădah anŭn tơbiă kuai, tơbiă tai boh, laih anŭn kiăng ngă pô anai ngă pô adih, laih anŭn ƀơ̆ng dram gơnam ƀơi lŏn tơnah. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, tui ta ƀuh yang sat ră anai kơtang biă mă laih. Đưm đă ră hlâo adih kâo ka tơƀuh ôh, laih anŭn atâo, rơhung, laih anŭn tơbiă pruai tui anai. Samơ̆ mông anai met wa ayŏng amai adơi. Rup anai met wa ayŏng amai adơi. Pơya, laih anŭn ñu kŭp akŏ kơ ñu, laih anŭn ñu pĕ, laih anŭn ñu jŭ lăng dram gơnam ñu hơduah ƀơ̆ng. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi. Laih anŭn pô tăng hñol anŭn, dua klâo čô laih anŭn ñu kiaŏ tui čŭp. Laih ƀuh kơ rup ñu ră anai. Samơ̆ mông anai met wa ayŏng amai adơi, ană Jrai ƀai kơ ƀing ta gah tring să Čư̆ Rơkăm, laih anŭn să Ia Siêm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Hlăk duah kơsem. Laih anŭn kiăng dŏ lăng sŭ čŭ kơnăl, laih anŭn krăp mă pô rơhung atâo anai, met wa ayŏng amai adơi. Hăng hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, brơi ƀing ta răng kơđiăng, laih anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta, brơi ƀing ta gir run. Nao đaŏ bĕ kơ Ơi Adai, met wa ayŏng amai adơi. Yang sat ñu dŏ jum dar kơ ƀing ta, yang sat mông anai, yang sat kơtang biă mă met wa ayŏng amai adơi. Hrup hăng ƀing jrao ră anai. Tơdah ta thâo krăn pô plơi pă hmâo jrao, hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi. Ta rơngot ta ƀu khĭn mŭt nao ôh met wa ayŏng amai adơi ah. Samơ̆ đơđa lĕ ƀu tin ôh. Đơđa ƀing cộng sản, ƀiădah anŭn đơđa pô mơnuih anai, đơđa mơnuih adih. Lĕ ƀu tin ôh ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta pô hlơi mah Yuan, mah Rơđê, mah Bahnar, mah djŏp anih anŏ. Lĕ ƀu hmâo rơhung met wa ayŏng amai adơi. Rơhung lĕ hmâo sĭt met wa ayŏng amai adơi ah. Mông anai ih ƀuh laih, ƀơi rup ta anai. Laih ñu dŏ găm ƀơi kơyâo. Laih anŭn ñu dŏ mat ƀơi kơyâo. Laih tai boh kơ ñu, laih anŭn boh bleh kơ ñu, hơtai kơ ñu, lung bul kơ ñu met wa ayŏng amai adơi. Hiư̆m pă ta ƀuh. Samơ̆ mông anai lĕ arăng pơya lĕ tui gah tring gah mơi ñu pơhiăp lĕ, anai lĕ jing ñu atâo tơp laih met wa ayŏng amai adơi. Ƀu djơ̆ rơhung đôč đač ôh, ƀu djơ̆ rơhung biă bơngă ôh. Anai lĕ jing ñu atâo tơp, laih anŭn tơgloh kuai, laih tơbiă nao pơ pơr hyu djŏp anih anŏ, laih anŭn ƀơ̆ng mơnơ̆ng mơtah, laih anŭn ƀơ̆ng ană mơnuih, laih anŭn mông ñu kiăng ƀơ̆ng. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi ah, tơdah ƀing ih ƀuh anai, ih huĭ biă mă mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Tui kâo ƀuh kâo huĭ biă mă met wa ayŏng amai adơi ah. Yua kơ dŭm hơdră anai, jing ñu tơdah lĕ hơčô ñu, hơčô ta sĭt nik mơ̆n ta rơbuh đih djai lĕ met wa ayŏng amai adơi ah. Tơdah tơlơi hơdip kơ ƀing ta, bưp tơlơi anai, hiư̆m pă ƀing ih či ngă lĕ met wa ayŏng amai adơi. Sĭt nik mơ̆n kâo ƀă jơdah, tơdah kâo bưp hăng tơlơi truh anai, ƀiădah anŭn kâo ƀu thâo hiăp ta met wa ayŏng amai adơi. Hrup hăng pô ƀuh ñu mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ, ƀing pô dăng hñol ră anai lĕ met wa ayŏng amai adơi. Duăm ruă, laih anŭn ƀu khĭn hiăp, ƀu thâo hiăp, yua kăng kăng. Yua dah lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta hyu mơ̆t mlam, tơdah lĕ anŭn sa čô kơ ƀing ta. Ta ƀuh anai ƀiădah anŭn tơlơi djai ta yơh met wa ayŏng amai adơi. Yua kơ pô ñu anai ñu thâo laih. Ñu hmâo ƀuh pô mơnuih ƀuh ñu, ƀiădah ñu hơkat jrao ñu laih met wa ayŏng amai adơi. Hrup anŭn mơ̆n kiaŏ tui anŭn met wa ayŏng amai adơi. Yua hơget ñu tui ƀing pô ƀuh anŭn ñu duăm. Yua dah pô jrao kơ gơñu ngă nao pô ƀuh anai. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi ah, rơnŭk kơ ƀing ta ră anai, rơnŭk răm ƀăp laih. Rơnŭk kơ ƀing ta tơbiă yang sat laih met wa ayŏng amai adơi. Djŏp anih anŏ, laih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, yang sat anai, ƀu djơ̆ yang sat đôč đač met wa ayŏng amai adơi. Yang sat kơtang biă mă laih. Hrup anŭn mơ̆n hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi, tơdah ta ƀuh laih hăng tơlơi anŭn. Tui anŭn mơ̆n lu mơnuih lĕ ƀu thâo krăn ôh kơ Ơi Adai, lu mơnuih lĕ ƀu thâo krăn ôh yang sat, lu mơnuih lĕ ƀu thâo krăn ôh mơnŏ hiam, ƀu thâo krăn mơnŏ klă. Samơ̆ mông anai ta ƀuh. Hrup anŭn mơ̆n kiaŏ tui hăng tơlơi pô pơtă kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta mơ̆ng plơi pla, laih anŭn mơ̆ng kơ hmâo pơrơmă, laih anŭn ñu ƀơ̆ng bê, laih anŭn kiaŏ ƀơ̆ng mơnuih gah ƀôn Čuañ met wa ayŏng amai adơi. Ƀôn Čuañ, laih ƀôn Ngol. Gah anŭn să Ia Siêm laih anŭn să Čư̆ Rơkŏm. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ta ră ruai hăng tơlơi anŭn ta huĭ hyưt biă mă. Yua hơget lĕ huĭ hyưt lĕ met wa ayŏng amai adơi. Hăng rơhung atâo jing hmâo sĭt biă mă mơ̆n. Samơ̆ tơdah ta thâo krăn kơ Ơi Adai, ta đuaĭ kơ Ơi Adai, yang sat ñu či tơbiă mơ̆ng ta. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng kâo hơi. Mông anai ih mă ƀuh laih. Rơhung atâo gah Krông Pa kơtang biă mă met wa ayŏng amai adơi. Gah să Čư̆ Rơkŏm, gah să Ia Siêm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi ah. Tơdah pô hlơi dŏ gah să Čư̆ Rơkŏm, să Ia Siêm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Ƀiădah gah ƀuôn Ngol, gah ƀuôn Čuañ, ƀing ih khŏm gir run, răng kơđiăng amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Laih brơi ƀing ih kĕ phĭ, laih anŭn đĭ hơtai, laih anŭn kiaŏ mă kơ gơñu khŏm hmâo. Wơ̆t hăng hrup anŭn mơ̆n, kâo čang rơmang kơ abih bang ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng găn gao. Tơdah ƀing ih hmâo mă, laih anŭn ba nao gơñu sang Ơi Adai. Yua dah kơ gơñu anai yang sat mŭt kơtang laih. Hrup anŭn mơ̆n, abih bang tơlơi hơdip kơ gơñu mông anai yang sat mŭt kơtang laih. Hrup anŭn tơbiă akŏ mông anai met wa ayŏng amai adơi. Ƀiădah rơnŭk đưm đă ră hlâo, arăng laĭ rơhung, arăng laĭ atâo, ƀiădah anŭn bơngăt đôč kâo pơmĭn. Samơ̆ mông anai tơbiă akŏ, tơbiă pruai, tơbiă hơtai laih met wa ayŏng amai adơi. Kiaŏ ƀơ̆ng mơnuih, ƀiădah anŭn kiaŏ ƀơ̆ng bui bê, kơ ană ƀôn sang djăp anih anŏk. Tơdah djăp anih anŏk laih anŭn ka ƀu thâo hluh, ka ƀu thâo črăn, laĭ rơhung ƀu hmâo sĭt. Ƀing ih lăng bĕ, rup pơ anăp ƀing ih anai. Yua dah pô čŭp anai, ñu hơtai biă mă mơ̆n tui kâo pơmĭn. Tơdah tui pran jua kâo ƀu khĭn ôh met wa ayŏng amai adơi. Kâo lil. Kâo lil biă mă. Yua kơ lĕ, yua kơ lĕ. Tui kâo pơmĭn anŭn ƀuh hơčô ñu, hơčô kâo. Ta lĕ anŭn mă camera ta anŭn. Laih anŭn klăk tui anai. Ôi, oh my God. Huĭ biă mă. Hrup anŭn mơ̆n, mình theo đạo rồi sợ làm gì ma quỷ. Bên cạnh rồi không sợ gì hết. Djơ̆ laih, neh lĕ, neh manh manh lĕ, không sợ ma quỷ. Samơ̆ ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ta huĭ ta lĕ mơ̆ng tơlơi soh, yua dah yang sat plư. Hrup anŭn mơ̆n. Tơdah ta lĕ, ta ƀu huĭ ôh yang sat. Ta ƀu huĭ ôh atâo, yua kơ ta đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, lu mơnuih lĕ, ta ƀu huĭ ôh yang sat, ta ƀu huĭ ôh rơhung atâo. Samơ̆ črăn tui anai. Tơdah ta hmâo Ơi Adai sĭt, ta kơtang hăng Yang Bơngăt Hiam, ta kơtang hăng tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai, ta kơtang hăng Khua anăn Khua Yang Yêsu Krist. Jing ñu ta ƀu huĭ ôh. Tơdah ta tơdu, met wa ayŏng amai adơi ah. Jrao arăng či djơ̆ biă mă mơ̆n. Jrao arăng pơnah kơ ƀing ta či djơ̆ biă mă mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Yua dah kâo hlak kơ dŏ pơ plơi pla dih. Jing ñu amăng plơi Ring kơ gơmơi. Anăn ñu Siu Sơn. Ñu ngă jrao sang anŏ gơmơi biă mă mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Jing ñu, ñu mă sum ao sang anŏ gơmơi, ñu hơkat, ñu ba nao kơ ƀing gah ană plơi Thái dih, ngă jrao kơ gơmơi. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, tơlơi duăm ruă, tơlơi iă drơi. Tơdah gơmơi iâu laĭ kơ Ơi Adai, abih bang bruă anŭn lĕ. Jing, tí nữa gửi hình cho tôi xem kỹ với bác ơi. Ồ, cảm ơn. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n jing ñu kơ abih bang bruă kơ ƀing ta. Tơdah ta ƀu thâo sĭt, tơdah ta ƀu thâo huĭ, hiư̆m pă lĕ tơlơi truh met wa ayŏng amai adơi. Anh có biết anh ai chụp hình không? Cảm ơn về cái sự bình luận. Nếu mà thông tin này tiết lộ ra thì có lẽ là nguy hiểm cho họ. Bởi vì pap ñe huĭ dah ƀiă dah anŭn yua kiaŏ tui hăng tơlơi pô cung cấp thông tin kơ gơmơi kiăng bí mật. Yua anai lĕ, jing ñu anŭn lĕ, pô anŭn thông tin anŭn lĕ, jing ñu mông anai ñu hlak duăm ruă. Yua dah, ƀiă dah tui kâo pơmĭn kâo đing đao nao. Yua dah anŭn jrao rơhung sa lĕ, kâo đa tơlơi huĭ hyưt. Jing ñu hlak duăm met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n tơdah lĕ kơ ƀing ih kiăng ƀuh, lĕ mrô sa, kiaŏ tui neh manh manh ñu lĕ, yua dah ta hmâo Ơi Adai, jing ñu ta ƀu huĭ ôh tah. Hrup anŭn mơ̆n kâo bơni mơ̆n kơ ƀing ih hmâo comment. Ta hmâo iâu Ơi Adai, ta kiăng iâu laĭ kơ kơtang biă, yua dah ta kiăng kơ Ơi Adai dŏ dŏng hơbĭt kơ ƀing ta. Tơdah ta đaŏ tơdu, Tơdah pran jua ta tŭ wăt sĭt nik mơ̆n jrao kơ rơhung atâo ñu ngă pơnah kơ ƀing ta. Hmâo sĭt met wa ayŏng amai adơi. Leh anŭn dơ̆ng, mrô sa kâo kiăng ră ruai glaĭ, tí gửi hình cho em xem kỹ với bác ơi. Ok, kâo či pơit rup kơ ƀing ih, samơ̆ mông anai kâo pơhiăp jai, leh anŭn kâo či pơit rup kơ ƀing ih hŏ. Leh dua, sợ quá anh ơi. Ok, biă mă mơ̆n, sĭt nik mơ̆n, rĭm puih ah, kâo ăt huĭ. Ăt huĭ mơ̆n. Yua kơ lĕ, yua kơ tơlơi anai đưm đă ră hlâo dih kâo bưp leh. Ƀing mơ̆ng plơi mơi brưh mưč, leh taih sang anŏ mơi kiăng pơdjai kơ gơmơi, leh anŭn ngă jrao kơ gơmơi. Leh mơ̆ng anŭn ih thâo mơ̆, lu tơlơi rŭng răng. Tơdah kâo hmâo đaŏ kơ Ơi Adai, kâo ƀu thâo ôh pô hlơi ngă jrao. Samơ̆ mông kơ mục sư, arăng laĭ thiện sự ñu iâu laĭ brơi kâo. Ñu laĭ amăng plơi kơ ih ngă jrao kơ ih kiăng ih djai. Plơi pla kơ ih anai, ñu ngă jrao kơ ih kiăng ih djai. Leh rup anŭn mơ̆n mông anai, kâo ăt ƀuh. Mình không theo đạo thì sao bạn? Ok, mình không theo đạo. Tui kâo pơmĭn lĕ, tơdah ƀing ih ƀu hmâo đaŏ kơ Ơi Adai, sĭt nik mơ̆n. Tơlơi rơhung atâo, ƀiădah tơlơi jrao kơwao, tơdah ta ƀu thâo hmâo ôh tơlơi đaŏ, sĭt nik mơ̆n djơ̆ jrao met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ta ƀu hmâo jrao pơgang, sĭt nik mơ̆n arăng pơnah ta djơ̆ met wa ayŏng amai adơi. Yua kơ tơlơi anŭn lĕ, lu thŭn blan leh anŭn hlăk kâo dŏ pơ čar Việt Nam. Kâo ăt hyu hrăm bĭt, leh anŭn mơnuih ñu thâo hmâo djă ƀiă jrao, leh anŭn ñu thâo djă jrao, ƀiădah anŭn ƀing arăng, ta laĭ anŭn, ƀing arăng võ sư anai. Ƀiădah ƀing arăng thâo taih anai. Jing ñu djă jrao anŭn lĕ, ñu lĕ hmâo sĭt biă mă mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ta hmâo đaŏ kơ Ơi Adai ôh, sĭt nik mơ̆n ñu pơnah lĕ. Djơ̆ geh găl ñu lĕ. Djơ̆ biă mă mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Kâo laĭ sĭt biă mă. Tơdah lĕ anŭn ta ƀu thâo krăn ôh hăng tơlơi jrao arăng ngă kơ ta anŭn, arăng pơnah mă ta anŭn, sĭt nik mơ̆n djơ̆ biă mă. Tơdah ta hmâo kơ Ơi Adai, ta ƀu mŭt jrao ñu huĭ biă mă met wa ayŏng amai adơi. Đưm đă ră hlâo dih, kâo ră ruai glaĭ črăn. Leh anŭn hlăk mơ̆ng gơmơi anet neo. Leh anŭn yua dah gơmơi đaŏ kơ Ơi Adai, gơmơi kiăng pơmŭt jrao, leh anŭn pơmŭt jrao črek, leh pơmŭt jrao anai tui anai tui adih. Sĭt nik mơ̆n, jing ñu, ok, Siu Lam muốn tham gia video của bạn. Rup anŭn mơ̆n jing ñu, hmâo biă mă met wa ayŏng amai adơi ah. Jing ñu tui ta ƀuh ră anai met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi bruă kơ ƀing ta, ta či thâo. Hiư̆m pă, leh anŭn hiư̆m pă tơlơi rơhung atâo anŭn či jing. Ơ met wa ayŏng amai adơi. Brơi ƀing ta thâo gir run, leh anŭn mă bruă, hiư̆m pă rơbat tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Tơdah ta ƀu thâo krăn anŭn met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi rơhung atâo anŭn lĕ hmâo sĭt met wa ayŏng amai adơi. Đưm đă ră hlâo dih kâo thâo, yua dah anai mơnơ̆ng hơget kâo rơbat kăn kâo leh anŭn ƀing ñu djă jrao sĭt nik mơ̆n, hmâo biă mă mơ̆n. Samơ̆ đơđa ñu djă jrao thâo pơkra mơnuih, thâo khăp mơnuih, mơnuih sat kơ ñu ngă glaĭ sat, mơnuih hiam ñu ƀu ngă ča ôh. Samơ̆ đơđa djă jrao brưh mưč, mơnuih rơgơi, mơnuih kơnâo, leh mơnuih hiam rơkơi, hiam bơnai lĕ ñu ngă hlâo met wa ayŏng amai adơi. Leh mơnuih pơdrŏng sah ñu ngă pơnah hưl mơ̆n. Rup anŭn met wa ayŏng amai adơi. Jrao lĕ hmâo sĭt. Tơdah ƀing ih kiăng tơña đaŏ kơ Ơi Adai. Ơi Adai hmâo tơlơi tui met wa ayŏng amai adơi. Anh biết thế đã tin lành nha. Đã tin lành nha. Ok. Kâo ƀu thâo hluh ôh anai Siu LM. Siu LM ah, kâo ka ƀu thâo hluh anai hơget ih tơčih. Yua dah anŭn anh biết thế đã tin lành nha. Jing ñu, ok. Jing kơ mơi anai, ră anai mơi đaŏ Tin Lành. Tơpul anai gah Hội Thánh Tin Lành Đêga ƀing gơmơi met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ Tin Lành jing sa đôč, ƀiădah Công giáo ñu ăt đaŏ Ơi Adai mơ̆n, Tin Lành anai, Tin Lành adih ăt đaŏ Ơi Adai soh sel. Samơ̆ črăn lĕ Tin Lành anŭn lĕ yua dah anŭn Tin Lành kiaŏ tui kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ƀiădah anŭn Tin Lành kiăng rơngai kơ ta pô, yua anŭn yơh ñu mông anai ta hmâo tơlơi pơčah. Yua hơget lĕ, tơdah ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta kiaŏ tui kơnuk kơna sĭt nik mơ̆n, jing ñu hrup hăng Khua Yang Yêsu. Ƀuh mơ̆ Khua Yang Yêsu trŭn ƀơi lŏn tơnah, ƀiădah anŭn kiaŏ tui kơnuk kơna lĕ met wa ayŏng amai adơi. Ñu kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ Ơi Adai. Samơ̆ mông anai hrup anŭn mơ̆n ta đaŏ gah Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta, ta kiăng mrô sa, ta pioh kơ Ơi Adai, mrô dua. Mrô dua dih, ta kiăng đaŏ hăng tơlơi tơpă sĭt, laih anŭn kiăng pơhiăp kơ ta pô, tơlơi ră ruai kơ ta pô, laih anŭn sang Ơi Adai kơ ta pô. Anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Mơ̆ng ta jơnum ta pô ta pioh Ơi Adai kơ abih bang. Bữa nay chú có khỏe không chú? Ồ, bơni kơ ih. Jing mông anai kâo suaih pral mơ̆n yua dah anŭn kâo tui hiăp. Mông anai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih anŭn hiư̆m pă, brơi kơ ƀing ta răng kơđiăng. Laih anŭn đa tin lĕ hmâo jrao, đa tin ƀu tin ôh lĕ ƀu hmâo jrao sĭt. Samơ̆ mông anai ƀing ih ƀuh laih met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi rơhung atâo laih hmâo sĭt met wa ayŏng amai adơi hŏ. Tơdah ƀing ih nao pơpă, ƀing ih khŏm răng, ƀing ih mơñum ia dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă. Pơpă anih anŏ kơ ƀing ih nao. Ta huĭ, arăng hmâo jrao kual, arăng pioh. Laih anŭn tui anai tui adih. Samơ̆ kâo ră anai, ơ met wa ayŏng amai adơi, kâo ăt čang rơmang, ƀing ih răng, kâo ăt răng mơ̆n yua kơ lĕ. Yua tơlơi hơdip kơ ană mơnuih kơ ƀing ta ră anai. Huĭ biă mă, jrao kual lu. Laih anŭn lu črăn ñu kiăng pơrăm lui tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Samơ̆ kâo ăt čang rơmang kơ ƀing ih brơi răng kơđiăng wơ̆t hăng gah tring xã Čư̆ Rơkăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai, wơ̆t hăng xã Ia Siêm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Laih gah ƀuôn Ngol, ƀuôn Čĕnh. Brơi ƀing ih gir run, tơdah ƀing ih hmâo mă kơ ƀing ñu ba nao bĕ sang Ơi Adai, ƀing pô hlơi đaŏ sĭt brơi ñu pioh mông iâu laĭ, brơi kơ rơhung atâo kơ ñu đuaĭ, yang sat đuaĭ mơ̆ng kơ ñu. Mông anai ih ƀuh met wa ayŏng amai adơi, yang sat tui hyu djŏp anih anŏ, djŏp tar ƀar lŏn tơnah. Kiăng pơrăm tơlơi hơdip djŏp rĭm čô kơ mơnuih. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai kâo hmâo pơdah brơi hăng tơlơi phrâo hiam brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Rơhung atâo, atâo tưp, gah xã Čư̆ Rơkăm, xã Ia Siêm, nao ƀơ̆ng bê gah ƀuôn Ngol, ƀuôn Čuañ. Laih anŭn lĕ pô ƀuh ñu lĕ ană ƀuôn sang nao tăng hñuăl, laih anŭn čŭp lĕ rup anŭn. Hrup mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, yua dah rup anŭn kâo tăt lĕ, yua dah anŭn kâo tŏ ư laih anŭn siu eo em ñu kiăng mŭt hrăm hrŏm bĭt, laih anŭn lăng. Hrup mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, pơpă ƀing ih nao. Pơpă ƀing ih nao, khŏm răng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Kiăng ƀing ta hiư̆m pă, brơi ƀing ta dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă, laih mrô sa ta kơnang kơ Ơi Adai, mrô dua kơjăp hăng Ơi Adai. Pơpă anih anŏ ƀing ta nao, kiăng Ơi Adai wai lăng kơ ƀing ta. Rơhung atâo, ƀiădah anŭn djă jrao kual, tơdah mông, tơdah ta hmâo sĭt kơ Ơi Adai, ta iâu laĭ, jrao ñu či abih met wa ayŏng amai adơi. Jrao ñu či rơngiă hĭ tơlơi kơtang kơ ñu, laih anŭn yang sat ñu či tơbiă đuaĭ ñu huĭ kơ Ơi Adai. Laih mông anŭn hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, ih či ƀuh laih mơnơ̆ng hơget. Mông anai hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, laih anŭn bơni lu kơ ƀing ih hmâo krăp hmư̆, laih krăp lăng, laih mơnơ̆ng hơget. Tơdah ƀing ih kiăng hmư̆ hăng tơlơi phrâo hiam dơ̆ng, brơi ƀing ih share nao kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, laih anŭn brơi ƀing ih like, laih anŭn comment, ba nao kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo krăn. Mơnơ̆ng hơget tơlơi truh phrâo pơ kơ ană ƀuôn sang kơ ƀing ta. Kâo či ră ruai amăng Facebook anai. Tơdah ƀing ih kiăng ngă gơyut, laih anŭn kiăng hiăp bĭt, mơ̆ng tơlơi hơget ƀing ih kiăng pơdah đĭ tơlơi pơhiăp kơ ƀing ih, mông tơlơi truh, tơlơi duăm ruă yă drơi, ƀiădah anŭn tơlơi rơngot hning, laih anŭn tơlơi blŏng bơngăt, wơ̆t hăng tơlơi bưp, tơlơi kơnuk kơna cộng sản ngă tŭ juă, ngă sat tơlơi đaŏ. Kâo či ră ruai brơi kơ ƀing ih, laih anŭn tơlơi truh anŭn. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi ah. Kâo bơni kơ abih bang ƀing met wa ayŏng amai adơi, laih hmâo krăp lăng, laih anŭn rơkâo kơ tơlơi mơyŭn Ơi Adai tơdơ̆ng hrŏm hơbĭt kơ abih bang ƀing ih, brơi ƀing ta gir laĭ iâu laĭ kơ Ơi Adai. Hơ̆k mơak amăng tlam anai truh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi kâo khăp hăng ƀu eng, laih anŭn dŏ hiam, pĭt hiam, laih bơni lu.